ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯧꯅ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯆꯔꯤ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯉꯁꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ 10ꯁꯨꯕ ꯁꯔꯨꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄ ꯀꯔꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯀ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯒꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏꯇꯤꯟ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯒꯣꯏ ꯈꯪꯅꯤꯡ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯉꯛꯏ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯌꯤ ꯑꯗꯨ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯌꯦꯡꯈꯤꯕꯗꯣ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯌꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯠ ꯊꯪꯕ ꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯇꯨꯕꯠ ꯃꯌꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯈꯥꯏꯈꯤꯕꯗꯣ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯒꯣꯏꯅ ꯈꯟꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯨ ꯃꯄꯣꯛ ꯃꯌꯤꯅ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯃꯌꯤꯅ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯅꯤ ꯂꯦꯞꯄ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯒꯣꯏ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯈꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯨꯕꯠ ꯀꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯁꯤꯗꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯑꯗꯣ ꯃꯁꯤ ꯊꯣꯛꯇꯅꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎꯕꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯌꯦꯟ ꯑꯃ ꯍꯥꯠꯍꯟꯈꯤꯕꯒꯤ ꯊꯧ ꯑꯗꯣ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯅꯧꯍꯧꯅꯅ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯇꯤꯟꯊꯧ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯈꯨꯠꯇ ꯐꯤꯃꯨ ꯁꯦꯠꯄ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯊꯥꯕ ꯁꯤꯖ ꯇꯨꯝꯕꯤꯅ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏꯍꯧꯕ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯤ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯗꯨ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯕ ꯅꯣꯡ ꯅꯤꯅꯤ ꯋꯥꯠꯂꯤꯉꯩꯗ ꯂꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯥꯏꯗꯣꯛꯅꯕ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔꯒ ꯁꯤꯖ ꯇꯣꯝꯕꯤꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯣꯏ ꯈꯟꯕꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯕꯤ ꯆꯤꯡꯕ ꯍꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯕꯨ ꯋꯥꯅ ꯐꯪꯖꯈꯤꯕꯅ ꯂꯦꯝꯅ ꯀꯩꯗꯧꯅꯨꯡꯗ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯒꯣꯏꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯤ ꯐꯗꯤꯅ ꯌꯣꯝꯂꯕ ꯁꯅꯥꯅꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯒꯤ ꯑꯐꯤꯡ ꯑꯐꯥꯏ ꯑꯣꯏꯕ ꯁꯥ ꯃꯔꯛ ꯉꯥ ꯃꯔꯛ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯃꯃꯤꯠꯇ ꯎꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯣꯛꯄꯗꯒꯤ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯕ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯊꯒꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯣꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯂꯥꯏ ꯊꯦꯡꯅꯔꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯂꯥꯏ ꯑꯐꯕ ꯂꯥꯏ ꯐꯠꯇꯕ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯆꯤꯡꯌꯥꯒꯤ ꯅꯥꯄꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯍꯦꯛꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯟꯗꯤꯅꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯈꯪꯂꯨꯗꯕꯅ ꯐꯤꯖꯤ ꯐꯤꯅꯥꯅ ꯁꯣꯛꯂꯨꯔꯤ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯕ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯦꯟꯗꯧ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯌꯦꯟꯗꯧ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯌꯥ ꯈ꯭ꯔꯛ ꯆꯤꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯣꯏ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯩꯅ ꯀꯩꯗꯧ ꯉꯝꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯃꯤꯠ ꯊꯤꯠꯅ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯂꯥꯏ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯪꯗꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯁꯥ ꯅꯈꯣꯏꯅꯒ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯨꯔꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯕꯤꯃ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯃꯥ ꯏꯔꯤꯛ ꯈꯣꯝꯕꯤ ꯁꯧꯗ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯁꯦꯜꯂꯣꯏ ꯁꯥꯗ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯂꯥꯡꯃꯩ ꯁꯦꯜꯂꯣꯏ ꯆꯤꯡꯃꯥꯏꯁꯤꯡꯗ ꯁꯅꯥ ꯁꯉꯥꯏ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤ ꯑꯄꯥꯟꯕꯤꯅꯤ ꯑꯄꯥꯟꯕꯤ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯆꯒꯣꯏꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯤꯡꯉꯥꯁꯤꯡꯗ ꯂꯪꯊꯥꯛꯄꯤ ꯄꯤꯁꯨꯝꯁꯤꯡꯗ ꯁꯥꯐꯕꯤ ꯅꯝꯕꯨꯜ ꯈꯦꯛꯅ ꯁꯥꯔꯥꯎꯕꯤꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯪꯉꯕ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯇꯤꯛ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯗꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯖꯔꯝꯗꯦ ꯑꯉꯥꯎꯕꯤ ꯑꯃꯒꯨꯝ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯈꯦꯡ ꯄꯛꯂꯤ ꯌꯦꯟꯗꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯦꯠꯄꯗ ꯌꯦꯟꯗꯧꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯛꯇꯠꯇꯣꯏꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯣꯏꯕ ꯌꯦꯟꯊꯧ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯌꯦꯟꯊꯧ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯈꯤꯕꯒ ꯑꯃꯨꯕ ꯃꯩꯈꯨ ꯃꯥꯟꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯏ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯂꯦꯞꯄ ꯂꯩꯇꯦ ꯌꯦꯟꯊꯧ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯔꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯁꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯛꯄꯒ ꯁꯤꯖ ꯇꯨꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯖꯤꯜꯂꯛꯏ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡꯗꯤ ꯁꯦꯕꯥꯛ ꯐꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯑꯗꯨ ꯈꯔ ꯍꯦꯛ ꯇꯞꯊꯩ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯦꯡꯗꯅ ꯂꯩ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯉꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯤꯖ ꯇꯨꯝꯕꯤ ꯃꯤꯍꯨꯜ ꯆꯤꯡꯒꯨꯝ ꯆꯤꯡꯒꯥꯟꯅꯔꯛꯏ ꯁꯤꯖ ꯇꯨꯝꯕꯤꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯂꯩꯍꯥꯎ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯒꯦ ꯅꯪꯕꯣ ꯏꯃꯥ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯪ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯥꯏꯅꯦ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯪꯁꯨ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯤꯅ ꯀꯧꯕꯁꯨ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯑꯃꯇ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯁꯤꯖ ꯇꯨꯝꯕꯤ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯦꯕꯥꯛ ꯐꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯛꯂꯤ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯉꯥꯎꯔꯖꯥꯠꯂꯥ ꯃꯃꯥꯡꯊꯣꯡ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡ ꯑꯅꯤ ꯁꯦꯕꯥꯛ ꯐꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯕ ꯖꯥꯠꯅꯣ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯔꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯣ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯉꯥꯎ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯊꯤꯈ꯭ꯔꯦꯗ ꯃꯆꯤꯟꯗ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯒ ꯁꯤꯖ ꯇꯨꯝꯕꯤ ꯃꯅꯤꯡꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯍꯥꯎꯅ ꯌꯦꯟꯗꯧ ꯃꯈꯣꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯛꯂꯤ ꯂꯩꯍꯥꯎꯗꯤ ꯃꯁꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯞꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯤ
Yendau makhong aduda makhong ani adu sangna tingthoklaga phamlaga ningaidana lei machin aduda khangbar noi ai kananu haiba Leihauna aduna yendau makhong aduda leiba adu ubada sija tumbidi kaisu thoina henjina khandi mahausa mahakna yendau makhong aduda fatta haudi hundokpa changbanina hundokpa changba aduda khujin khunan thokta tusiliboide ningi sija tumbi leihaugi nakta changlai aduga hairare sija tumbina Leihao imagi ibema nangbu aduda kayorigi numidang wairam asida yendau makhong asida as hagwatlosi thong sebak phakma makhai numidang wairam asida kaidoromino haibani nangbu asida masagi lingjum aduda pai haugatnaba haiduna Leihauna mamagi khut adu fatlauna kanthoi aduga mamit ani adu ngaksang ngangna mamada munda yengduna lei aduga asumna hairi kanagi imano kanagi Leihao ai Leihao natti khangabra aidi toibi tangkhal chanuni toibi tangkhal pudingwak leisam leima leirema sija tumbi masagi matau adu ubada manguda laknari boiningi kaisu thoksawa sada oina tuna ngangli boiteningi sija tumbi na Nangi sibu imada sauriro Leihao ngarang numidang wairam nangna thengna hanjilakpa aduda phaningduna ngangbani imagi ibema imana isabu nungsibagi ngangbani Leihao yamna sauna kanagi imano aigidi ima leiti ima kanagi mamano yendau horiba adomda makut khudombi adu thillaga sabtra amaga loina duna paisinkhri he nakhoi aina mafum asida leiba yadi haiba natra ngasidagi yendau horiba asida nakhoi nasaikon nati chatlo leikut leiraida leiuso Leihao masamana adu ipha pha kai yendau horiba marak aduda paisinkhri yendau sing adu sadu yangin phukpa daungna yendau pambi sing adu phukpa horakli maraga yauna yendau marak aduda tasinduna leiriba leimang sing adu loinamuk tanaba hotnari sana leyau hekpa chatpada thengnakiba lainungsit adu kangakli Leihaugi masada sokani pangani khangkhidri yendau makhong aduda naikhaiba loiraga masa adu leibak aduda lin dauna shitchit dauduna chatpa horai Leihao adumna shitchit tuna yena kharumda hauriba khagi Leihao pambi makhong aduda chatkri aduga achobu masa amada lengumna masa adu marai tasinduna laikri sija tumbidi masagi oriba matau adu waga amata ngangba thokhidri Leihao na tawriyo matau aduda masani haiba kiri kari amuk tawrakadaba khallubada sija tumbi lawai luton adu sam chap yongi tokfung khangdi masa adu pakatpana masagi manak tamna changbusu kiri kari no haiba mahag gyan tajadi sija tumbi pakatpana loiri singlimbi hoida chatlaga kayobu yabano haido tanaruragi khalli thuna yangna Leihaubu amuktang yengamlaga sija tumbi singlimbi hoi tana lakli yamna pakana lakpa aduda kaidorobano haiduna hangi sija tumbi di hanadakisu singlimbi mama maja aduda koijadi mahangna uhobu sing adu loinamak tammi wari adu tabada singlimbi mama maja ani adu maya kari makhoi ahum makhoina thajaba lekai aduki miyoi kharaga machanupi oiriba fiwam sing adu wawa lauhaningdraduna numidang aduda kaidoba yabagi haibadu tanari matang adudadi amaibi thagoidi lamla panina mama masagi mating pangnaba leiraroi aduna anakpada kana leigi yengokpada Maiba Heiton kaururi makhoi loinamak Leihao hoida thunglari Leihao adu handak mukti khagi Leihao makhong aduda leiramdri koiti thinai handak mukti Leihao mahaki phamung aduda hiptuna leirammi sija tumbidi masabu kauba ngamdri khoktak chari masana tumliba adu mayek seng patana uri thaumaigi mangal aduda sija tumbina Leihao imagi ibema tari bro nangbo nasangamdrabo Leihao ningaidan hipli tarasu tana tasinati tarang marang amada lei matam aduda Maiba Heiton na itai ibema ay amukta yengsagi mahaki khudang ado mihul asi pairaga mahakna kauba ngangba khumdri basi masasi aina sum khanbada tana tasinadama mali lainau moigumbanaga idai magi angang asida lai oktinokpaga tawba yaba nati asi hairatuna Maiba Heiton Leihao ni hipliba phamung adugi manakta changai aduga famung di hiplibi Leihao gi yet thangba khudang adu tap launa pai aduga yengi Maiba Heiton mihun faudi fajana yengba hai khangli mihul adu yengba maktada
Leihaugi masada laigi nungsit changli lai ongnari hingsabisu yauri khudak asida lai khoiramdrabadi masaji phararoi asi haiduna mayamda hairammi Maiba Heitonna lai khaidokpada changba potlamsing adu khudak aduda langli ngai hakti ngainari sentok chinjin tawbada uchinna chinna langiba potlamsing adu loinamak suri mari chatpa pot ahum khongtrum ama torobot ani aduga haimang kharaga Leihaudi ningaidani hippi Maiba Heitonna Leihaugi phamang aduda lai khoiramdoi gi tawri torobot khongdrum sing adu phajana mayai aduda khaidok thamli aduga sindur angangbana daishilli single bina Leihauna ongnariba lai adu kari laino khangningman khraduna Maiba Heiton da hanglai single bina oja Maiba ita Leihauna ongnariba lai asibu kari laino itagi anabasi soidana phaniko oja Maiba aidi itagi khanbada yamna pakatli ojana itabu phanbiyo Laisabi masak phajabana hairakpada Maiba Heiton gi thamoi adu lasing mapholgum koipai paibadawna mathamoi adu lasing dawna thotho lauba mon badawna tawi ngai hakti lai khoiramni ge kawi Maiba Heitonna nangi natana ongnariba lai asi lai hingsabi taiwang mi uyadabini songchandoi gi tawduna leibi kaishu tawroida ai leribasidi lainaw moi gi henjanba yabanati lai si hek khoirambaga pharadabani haina lai khoiramnaba haunaba sem saba pungloi loiri aduga Maiba Heitonna lai khoiramba hori magi haunabi masinda oida padaba lairon kaya ama shonba horai Maiba Heitonna lairon kaya ama shona mari chatpa pochai sing adu matuk makak kaya thokna khaiba soiba horakli adumne hek tawba loibaga makutta yamkraba haimang kujok ama pairaga Leihaugi masa thungnaba chaisilami adumna hemang adu hek langsinbaga Leihaugi masa adu kharau dauna phi launa kamai fuk launa hugalai mamit mana ani adu ngorong ongkhalai aduga Maiba Heiton gi mathak aduda kauktherai Maiba Heiton upsilaga tuselli madu ubeda makhoi atai adudi ngakpana loiri Maiba Heiton panpham chadana panbadagi sor thingi mayam adu tafom khandi Maiba Heiton oina laknai ising khujai ama chinglembina laururi aduga Maiba Heiton gi lawai aduda tharaga laknarami sije tumbidi tofum khanglamdi masa adu ikaiba songnimba kayana pungyom yomli mayamgi mamang aduga Leihaubu yenglaga hairei kayu nang ngawrabro nangi nathak an asida khongpakna kaurisibo imagi ipema masidi mata amanida Maiba Heiton adu uchinna chinna masa adu nena tari masu khangi mangona khongpakna kaurakliba asi lai nungsit adunani masidadi tanthok lainaw asinadi ngamalawragi lepli Maiba Heitonna amuksu haimang adu paiduna Leihaudi makhong adu yanthaduna phamung aduda mamit ani adu usintuna wa amata ngangtena tumina famduna lei Maiba Heitonna haitabra lainaw nangi chakthak pirabani nangna changsiliba ado taibangi haksangthani thunamak thokro natrabadi nang kaya jugo charoi phajana hairinge asida thu auro lainaw noinaga taibang mi asida changduna chakthak tanbadu toklo kaidogi kharasu lemna laithu chagat yamna hainadi laina laigi mina migi nahan famda hallo nati famda tiro adumne hek haibaga Maiba Heiton makut aduda pairiba haimang sing adu amuktada Leihau tamna loinamak langsilai madumna taw aduda Leihau sor chawna honba horai masa adu phi kamlai hai apangba haidi haitna haiba saba mirak misinthi nangna nakuta pairiba haimang aduna ingonda shashinbadi aina chatkadaba nati aibu hena sawanabagi masak ama oihalli maduna dum hena lainaw kainasu haijaba sari nang minatra mi oirabadi migi lichat patamu Heiton nang pokpa palem panthona ningthem jaw shakhi tombi laifum hofum na sikhong nangi hobudagi loiba fauba loina mak hair ura nangna aibu lainaw haibadi Maiba Heiton kashu thoksawa saramdi ngangi basing adu pangang ngangi bani khalammi mahaki mama pa mingpa libasing adu kanagumba singna mahaki maramda hajin khibadagi soidana khangba oirangani mina sanaba lai oirangani khalli Maiba Heitonna masidi asumna tawduna leirabadi chatpa yararoi khanduna thangol adu tap launa paikhatli
aduga amuk hairei nang chatke haibra chatloi haibra aina fajana haiba asida nang yadre nang karinu pamisi yengoi namit usinuna leiribado kanaroi namit adu pangthoku aduga munni yengu aigi khut yet thangba asida pairiba asi karinu haiba aigi khutna pairiba asi khangedana fajana hairinga asida yahau nangi afaba oini natrabadi nang kaidongnungda afaba oiroi leihauda tongliba lai adu nungsit kangba helai mamit ani adu wisinduna yamna saungna khonjelda ani thokna asumna hairei hai taibang apangba pangnasu paliko oidabana oiba saba miyak misinthi haidi haitana haipa saba haibi ge tajau nanga aibu lainauni asi haiduna toina panbado aigi saktaki yengjaro nabima aidi asi thong thingbi asang thong ngakpi khamnu sawa leibakta wayal thoda puribi hayeng wai taibangna khamnu sawa talaga amang yaithong kumlaba matamda taibang sing aduna mana tawjaruba mahi adugi wayal chukli pairibi aidi khamnu ki koi langon bini siraba taibang kanabu mithembi nangumana aibu lainau haina haibadi haibi gi tajau nabima aidi chingda leire hau oibi tamda leire lairembi thoina panbi apan bini he nangna tawba thabakpu kari gi khangloi nahak thak asida khullaikai asida singamdana sikhiba thawai kaya amasu nangna ningthina lai taina dabadagi mangthong londabadagi phanglakpa mahi ngaktani nahak takta lanjadraba thawai kaya ama asi lambi asida khongda khri nasagi de khanba tare chinja kharada mi hoba migi pusibu karisu leitana khanba nangna tawbi thabak hawbudigi loiba phawba khuning aigi laina kangna khubak aigi leikhan thana yengbada mitna kuppada loina uba ngami haibasi kaunu Maiba Heiton handakti Leihaugi wa adu tabada wahai amata makha taba ngamdri mahakna tawbu thabak mina khangaroi uroi haina tawbu thabak sing adu loina khanglamlaba adumna miya mamang aduda hairakpa adudadi mahak adu chopa tari haituna Maiba Heiton masa kandaba yari haina Leihaubu matang aduda angawi siragi lepli natrabadi poloi kaya phajararoi mangonda lairembi amadi tongli haiba mahak sapchana khangli mangonda tongli balai asi phathanaba tairen machum adu khiklagi lepli tairen adu paina mayam atuda yenglaga karimata khangdaba saraga asumna hairei us mayam unthokna nungai khidreda tawribasi yenghaidreda phibam asida mahakti khullaikai asida sikhi nakhiba mayam adugi wakhal mayam ama singchinduna khanduna leiraba malini asi thong asang thongga ju yamna palli masi soidana ngauba tari ngauduna chatpa tari haiba aduda sija tumbigi thamoi adudi masetana kairi chinglembi de mata Leihaugi khanbada hik launa kapli Maiba Heitonna jajat ngangsinba horakli masi ngauba soitreda peng soiba hori masinda choiron paron kaya ama ngangba nganglibasi tawhaidaba uhaidaba yenghaidaba kaya ama tawribasi kaidagi lainauno masida chongshiliba asibo khamnungki koi langon bini kaina pakteda oiba ngauri masasi ngangning mamaning tamli khara wagadawri mayam makhong makuchi punchillaga phamung asida lengtana mapal thoktanaba matam khara amadi thamdaba yaroi dawri asi hairaga khujai adu pairaga Leihaugi masada kike tawi tairen pungphai machum adu lai tongliba adu hanaba haituna matam aduda Leihauna khujai adu saptra amaga loinana laktuna mulli aduga Maiba Heitongi lawai mapa aduda chapchana khujai aduna thomdarai khujai aduna panbada Maiba Heitongi lawai adu ina punga ngangli Leihauna akibagi sakpam magal loinaduna mamit ani adu angauba ngakta pangthorai aduga masamana adu lengomna masan matonching adu phipi launa kamai Maiba Heitonde yenglaga hairei khanglabra hojikti ingang paktakna imu panthingnaredo Sinthi wai thiba nasin adu iti thiradana nanggumbana aigi langun khangbadi natti aidi minkai samagni pani laimre langun changkhonbi ikhong haukhong tabini inamna hauna nangbini kaubuna loksa amada upi urel tharakpi loibina lokmai amada sadu yangen lingbini aidi asi asang ngakpini thoina panbi panthoibini nangna towe thabakpu aina kari khangloi mithibong mitamba Maiba Heiton nasai waidi thawa isa sarudabani
adubu handakti Leihaugi akiba saktam asidi mahak tasengna kiri kuina laitharabadi afaba khak oiroi khanglammi maduna mak seina adu khangna phuk launa hogattuna Maiba Heiton ikaiba saungba ani punna hairei nakhoi se ai lengba ngamlaroi masidi tasengna ngawre itaibema saudi saubinu nasanupi se ngawre lambi lamjawda tadringaida angawba layeng phamda laheng luro wakal choiba hawraba mi amabu laithau tinthau tawraga kaishu kokpa ngamlaroi asi hairamlaga Maiba Heiton adu satke tawi Maiba Heiton gi wadu tabada sisa tombidi pirangna pungchot chotni singlembina sisa tombibu themjalli khanghawdi Leihauna satki haina thorang tawriba Maiba Heiton gi makhori adu makut ani aduna karomdagino khanghawdi tap launa lamai aduga met bahaurai mayam adusu uhawdri Leihauna nangda halagi nang leirabadi malem ase lumna dabani mithibong mitamba nang aibu angawbini haibadi nati ngawribadi nangni nangina toy adu de lauraga aigi ningba asi thungba oiragi Leihau makut ani aduna saptra amaga loina duna Maiba Heiton gi makhori adu metli mayam aduna sangsinduna khamdongna bahotnai yochabini yot napagumna tap laung napsinduna Leihau gi makut ani aduna Maiba Heiton gi makhori aduda napsinduna laikri pak hek lokthokpa yadi Maiba Heiton adu sor phulli mamit mana adu ngaksangang silai wangang muga thokidri Leihau gi masada nongma leima panthoibi tungsinkhri magi lawai koirel thakta phamkhri sija tumbi hikna kappi masa Leihau bu matang adu yaurabadi mingau thago isani haiduna isa ko bo yaroi khalammi masagi khuttagi maibasi thawai soidana tharani maibasi gi thawai asi kandaba yadi khanduna sija tumbina Leihauna haikiba tung inna haijarai ima ibema singu khoimum lairemi singda laire hau oibi tamda laire lairembi imana amuktadi tambo oiba asigi thawai asitadi kanbiyu imagi asaw gumba ado haithabi ganu ima nasa gumbani imagi matik mayai khangdaduna pangangang sakpani nasani khanbiduna amuktadi magi thawai ase kanbiyu sija tombigi wa adu tabada Leihau gi masa adu phawramba lai nungsit adu tapna hantarakli makut ani adu tapna thadorai Leihau khanghodana lektharakli leimai aduda mayam changtuna Leihau bu konkhatli aduga famung adudi he phalli Leihau wakal ta da laikri ashomda Maiba Heiton khori saram adu paiduna yengli mamit ani adu pina pungchotli lokhui masa adu tapthanaba haiduna phamthanaba hotnai adubu kaya yauramdi masa adu ningkok makti kihibana masa adu leitadrabani amamba aduda mathwai hingnaba mayum yonaba sielagi haiduna chap lepli satlamdai aduda asumna herei nakhoi gi thokpa tahoro matang si yaurabadi nasanu pise kanadano layeng jaro aidi ngamaroi aidi angawba lengba maiba natti sibu siramni da aibo sibu kanana tongnagi waro biroi ai chacharagi ngasidagi imung asida amuk hanna khong thangjilaroigi asi hairamlaga Maiba Heiton mayum yongnaba chincha chatkhri Leihau gi matau aduda sija tumbidi kapsai wakal amata takhidri sanana ngawba tarra lambi lamjawda angawbi amagum chatladra khallubada natragana masa asi lai nungsit asina punchi chupa adu leiragadra asi khallubada nungpak amana kokthakta nantharakpadawna Leihau di ningaidana phamung aduda tumduna lei mayam adu mahi matangga thengsilakpaga mayum da hanakri satlamdai mikup aduda mayam aduna khara hena haiba Maiba ama thiraga tanarasi phajana amukte yengthoklasi asi haiduna hairammi sija tombi masagi matau aduda ahing adu hikna kaptuna lei masagi nungsiraba maithung adu yenglaga ashomdana kamdauri ahing tangloin thenglaklaba matam aduda Maiba Heiton hoigi maningthong adu thilai Maiba Heiton tumdo makai ngairambani thong adu thilakpa makhol adu tabada maningthong lomda changlai aduga thong adu tapna hangthoi thong adu hek hangtokpaga phimu shetpa nipa adu leptuna leirammi mamai mami adu amata uhandi phimu shetpa adu
tapna tapna imung aduda khong kansilai Maiba Heiton na makhong sokna khoirammi phimu setpa aduda ojabu phimu setpa aduna yare hogotlo ito aina tariba pawa sibu asumbra nang Leihaugi makuta thawai tharam doire hairisi Heiton na asumbani oja ngasi nanai ai chiram dauri Leihaugi makuta aigi maida khotkiba Leihaugi khujingi mami ado hojik phawba koktri mingsialda yengba khuding Leihaugi mama machagi mathakka lamam khumningbagi mairidi nongmagi maka fanna chakhalai aibuna mana yotek thamkikna kankhiba kaya amasu aduga ngasina nangi numit nangi nakhori charam ado metlabako Heiton na khawrite nati oja lawai koiral thaksi khujai aduna thumlaklibani as oja mana koina hingduna leibasi lehellaroisi oja phimu setpa aduna aingondadi pharak yamna tarakani yamna kayakani bosidi aina mai paklamdai asida amu yetthalaklibani tawrisi masigi Leihau haibisi ado nang maningthong londriba natra Heiton na londri ojana lonkinu haiduna hangdukna thammi misi mina khare yamna thokisanu haiduna ado ojasi yamna di hai numito Leihau hatnabani haiduna mera hok somwi thabal aduda sillaga Leihau na thokraga karamna khondombina lang aduda thuribano aduga amana yamna ngakpiba amana Leihau na amangsang aduda leiringaida mahakbu hatnaba honakhiba ado kaya amado aing aduda maduna mai pakhidriba ado karigino oja asidasu nati aina khangniba amasu kayani Leihau hoigi ingkholda lamkhan thadoklaga Leihau na ongnadiba karigino oja ayamna sawningida oja phimu setpa aduna Heiton hairibasing adu taraga yamna sawningami Heiton hairibasing adu loinamak chumi haiba maksu khangi phimu setpa aduna Heiton bu yengaga hairei mahaki numit sudaduna tawribani Heiton karisu nungaitaba tawno supai pasilaga naithatkadabagi ngaiduna leirabani aidi Leihau nabu kayam kuina aigi mangda leingam yenduna leiba ngamgani Wari asigi tarasuba saruk matangsida loisari wari asi pathokchaba matamda soikhi lankhiba yaorabasu mayamna ngakpiyu asigi iroinana mayamna channel asibu subscribe tawba kawbikanu aduga video asibu like share comment su tawbirau asigi iroinana wari asigi makha mathangi numit phawba mayam punna ngaiminarasi